Nabi hana piléh gaséh mak bak neumeungon. Nabi hana piléh gaséh mak bak neusyedara. Maka tanyoe patôt tacontoh akhlak daripada Baginda Rasulullah. Tanyoe uroe nyoe ka lôn lakée meu'ah mak meutuah. Tanyoe uroe nyoe ka bagian gaséh-gaséh, piléh gaséh lagée tameungon. Nyang kaya sabe-sabe kaya. Nyang gasien sabe-sabe gasien. Nyang tari sabe-sabe tari. Nyang boneng sabe-sabe boneng. Tanyoe uroe nyoe ka kemudian pilih-pilih untuk, tapi tidak dengan Rasulullah. Nabi akhlaknya begitu luar biasa. Bukankah pernah kejadian mak meutuah kala watée saat nyan Rasulullah mak pernah didatangi oleh seorang manusia. Sahabat nyan namanya Zahir bin Haram. Zahir bin Haram nyoe mak meutuah sidroe ureuëng nyang paleng gasien. Zahir bin Haram nyoe mak meutuah sidroe ureuëng nyang paleng luar biasa gasien. Lheueh gasien, kuto, lheueh kuto, itam lom. Zahir bin Haram nyoe mak sidroe ureuëng nyang cukup gasien kala watée saat nyan. Tapi beliau sangat cinta kepada Rasulullah. Nabi juga sangat cinta kepadanya. Zahir bin Haram nyoe ateueh nama watée geukeuneuk meurumpok dengan Rasulullah, sabe-sabe geuba oleh-oleh, sabe-sabe geujak jok oleh-oleh keu Nabi. Suatu ketika mak watée saat nyan Zahir bin Haram nyoe geukeuneuk jak meukat mak u kota Madinah. Watée geukeuneuk meukat u kota Madinah, u pasai Madinah, tiba-tiba óh lheueh geupeuduek barang di kota Madinah, jak meurumpok ngon Nabi lé. Neujak u rumoh Rasulullah. Meunan trok u rumoh Nabi, neutok-tok pintoe lé Zahir bin Haram. "Assalamualaikum ya Rasulullah." "Waalaikumsalam, soe luwa?" "Lôn, Zahir bin Haram." Neuseuôt mak lé Aisyah, lôn lakée meu'ah. Rasulullah hana i rumoh. Tiba-tiba watée saat nyan mak, Zahir bin Haram neubalek lom keudeh u kota. Neujak gisa lom keudeh u pasai. Hana treb kemudian neuwoe Rasulullah. Meunan neuwoe Nabi mak neutanyong lé Rasulullah, "Duhai peurumoh lôn, lagée-lagée sang bunoe na trok jamé nyoe?" "Nyoe ya Rasulullah." "Soe, Aisyah?" Neuseuôt mak lé Aisyah, "Zahir bin Haram ya Rasulullah." Meunan neudeungoe lé Nabi Zahir bin Haram nyang trok, walau Zahir bin Haram nyang sidroe ureuëng gasien, walau Zahir bin Haram nyang sidroe ureuëng kuto, walau sidroe Zahir nyan, walau bajée jipakée bajée beukah-beukah, Nabi mak manakala neudeungoe Zahir bin Haram nyang trok u rumoh, laju dalam seukutika nyan mak dua Rasulullah neubeurangkat neujak teutôp Zahir. Nyoe akhlak Nabi Muhammad. Meuteucontoh mak lakée meu'ah. Droeneuh teungoh neuduek-duek, itok-tok pintoe lé ureuëng. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Soe luwa?" "Lôn, rapat-rapat EU." Meuteucontoh. "Peue na pakat?" "Lé eu lakoe droe na i rumoh." "Oh, hana, ka keuteubiet." "Oh, gét nyang meunan, awau." Meunan geuwoe, hana treb keumudian geuwoe lakoe neuh. Neukheun droe keu lakoe, "Bang, tanyoe na trok rapat-rapat lé eu droe." Hai rapat-rapat nyan ureuëng EU, hai ureuëng EU, hai banyak ureuëng gasien lah. Neukheun droe, hana putra tujuan, bukan dah raut wajah, nyan kan lagée jak utang péng lagée nyan. Nyan putra geutôi lakoe droe. Ah, meunyoe jih peureulée geutanyoe, untuk pasti geutanyoe geutanyoe. Nyang tajak teutôp tanyoe han akan, tuan-tuan lakée meu'ah. Tanyoe nyang tajak teutôp ureuëng gasien nyang tajak tanyoe han akan. Tapi Rasulullah dalam seukutika neujak teutôp mak Zahir bin Haram. Meunan neuteutôp Zahir bin Haram, neurumpok mak Zahir teungoh neumeukat, neujak Nabi deungon peunoh candaan, peunoh deungon neumayang. Neujak Rasulullah mak meulikot. Nabi kon cuman seukeudar tadeungoe tanyoe cuman seorang manusia nyang tegas, memang tegas. Nabi memang bingkeng, tapi lam keadaan meuurusan ngon agama. Meunyoe meuurusan ngon agama, Nabi bingkeng, Nabi beungéh neuh. Tapi meunyoe meuurusan deungon pribadi, adak iludah ibabah watée muka neuh, walau iludah, walau itiek ék unta watée ulée neuh, Nabi hana beungéh neuh mak meutuah. Tapi meunyoe meuurusan ngon agama, Rasulullah bingkeng, Rasulullah beungéh neuh. Tiba-tiba watée saat neukalon Zahir teungoh neumeukat, Nabi laju bagah-bagah neujak meulikot Zahir, neujak wa Zahir mak. Watée neuwa Zahir, peue neukheun lé Rasulullah? Peue neukheun lé Rasulullah, kalau watée neuwa deungon erat nyang luar biasa. Peue neukheun lé Rasulullah? "Wahai ureuëng-ureuëng nyang na i kota Madinah hai, man yashtari hadzal abd? Man yashtari hadzal abd? Man yashtari hadzal abd?" Ulang-ulang mak lhée goe lé Rasulullah. Peue makna jih, hai ureuëng-ureuëng nyang na i Madinah?